Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kembali lagi di channel aku. Dan di video kali ini aku mau unboxing lagi. Di video kemarin itu aku bikinnya unboxing BT21 versi pulpen sama tempat pensil. Sekarang BT21 lagi, tapi dia tuh versinya apa ya, ini udah malam, sorry kalau ada kegagalan atau kesalahan di video ini karena bunda aku lagi nyapu. Yang kali ini aku unboxingnya penutup mata, dan aku juga udah pernah review itu barang-barang BTS aku. Nanti aku bakal review lagi deh, nggak naruh videonya tuh hapus. Oke, ini aku bikinnya tengah malam, jadi aku juga masih ngantuk. Tiba-tiba paket aku datang dan aku kaget siapa yang ketuk pintu, ternyata itu paket. Langsung aja unboxing, aku udah siapin gunting. Maaf kalau rambut aku acakan gitu, emang aku udah lumayan ngantuk. Oke, kita buka dari sini. Bukannya aku gak mau review atau apa ya, emang di sini juga disuruh review guys, jadi kebetulan juga aku pengen review ya gitu loh. Oh ya, BTW kalau yang belum subscribe, aku gak bakal mau bikinin video lama-lama.